sound. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuhu. Keén asó Rohingya báiyain? Gom asó buli acá gorí. Alhamdulillah, miya gom asó. Miya onorar bái Abdul Hái, aijja DVR News or torfóttun onorar muntu kissú Rohingya koumor hóbor loiyóre házir óiyum. Aijja 16 tarík Disembar 2025, aijjar hóbor óilde bordaror hañsat noiya mukabela ókkol ódde iínolla ocánti óiye buli hoi Mog bagir torfóttun elan goijjé dé. Iínodda Mog bagir torfóttun insáf goríya banaiyé dé, itarar torfóttun Rohingya ókkolore zulum gorédde iínodda ziín Bormar bútoror tholoiya ókkol asé, itarar torfóttun uggúa miliyóre organization banaiyé dé híinodda Pakistanor Imran Khanore eri dibolla UN or torfóttun dorhás goijjé dé, iínor babote hoiyum buli acá gorí. Zibá niki Mog bagi asé, itarar torfóttun goto hailla ekkada statement niyalaiyé dé, héçe lekédde, ziín ARSA, ARSO asé, itara Bangladecór mazé zaga loiyóre, ai aiyóre, endilla Arkanor gáñthi ókkolor mazé hámla gorédde, iínor zoriya zorurot nái dé fozzat ókkol foida óibo dé yiánor sinta gorér buli hoi Mog bagir torfóttun elan goijjé. Tara hoódde 13 tarík Disembar 2025 din 6:30 baze binna din Mog bagiye kobza goijjé dé zaga asé dé héçe Mog bagir gáñthi ziyán niki diyar mazé hámla goijjé, ítara 10 zon foijjonto membor ókkol aiyóre Mog bagir gáñthir mazé hámla goijjé, gura átiyar ókkol loiyóre, ar Mog bagir torfóttuno wapes mozbutir sáte juab donor zoriya tara dáiye goi. Eén hoiyóre hoiyé, e gáñthi hían Bangladecor dá Bormar bordaror ziyán niki Atte Chichueng buli hoiyóre asé, bordaror post 20 dá 21 dormiyanir mazé asé, eén hoiyóre hoiyé. Ar ziín niki Rohingyar átiyar dóijje dé party ókkol asé, ítara gura átiyar ókkol loi baade 40 millimeter, 79 ziín niki asé, iín loiyóre 100 minit foijjonto luwai luwaiyóre Mog bagir uore hámla goijjé, ar Mog bagir torfóttun wapes juab donor zoriya Bangladecor héçake BGB r gáñthi ekkánor uzu dáiye goi, ar ziín ARSA, ARSO ar átiyar dóijje dé party ókkol asé dé hítara ehéndilla sur gorí goríyóre pablik ókkolore hámla goré, sur gorí gorí Mog bagir uore hámla goré, manúic ókkol mari féle, kidnap goré, thiañ ókkol usól goré dé endilla barbar ódde dahá zar, eén hoiyóre Mog bagir torfóttun lekér. Aró hítara hoódde Mog bagir bordar ziín niki asé, iínore Bangladecor héçakottún endilla góliyóre, sai saiyóre hámla gorér, ar ziín BGB r adot hóraf ar cútkur ókkol asé dé, itarar zoriya, tara sára donor zoriya, tarare honó ekkada nogorónor mani óilde tara itarare bol dedde hían, eén hoiyóre Mog bagir torfóttun hoór. Yáni Mog bagir hotá óilde Rohingyar átiyar dóijje dé hítarare ziín BGB ókkol asé, ítara sára der, ítara góilto aiti zaiti rasta gorí der, ar átiyar ókkol der, endilla ói Mogor torfóttun din bodin elzam ókkol lagadde fúañti fúañti, endilla zodi lagatar gorédde óito gile dui decór dormiyanir mazé ehón taalukat asé dé, yar age accíl dé, ar muúntu óibar iínor babote noiya héndilla fozzat ókkol foida óibo dé, yíanolla añára bicí sinta gorír, eén hoiyóre Mog bagir torfóttun elannama ekkada niyalaiyé dé héttun dahá giyé. Ehá ziín Mongdur uttore 13 tarikká hámla goijjé, híin ARA ttún hámla goijjé buli hoileyó, ziín Mog bagi ókkol asé, hítara nosini nosinti endilla ARSA RSO r uore tuli diyóre dhoilla bodhoilla duniyar muúntu statement ókkol Inglícot Bormísor mazé bair goredde yiánore daházar. Ar hítara Islami terrorist group héndilla héndilla beci hóraf lofz zedún asé, iínore Mogor torfottún estemal goredde yiánore yó daházar. Fúañti fúañti tará Arkanor mazé Ruáingga ókkolore beci taalukat bála gorér ar hefazot gorér ar honókkadan nuksani foóñsadde nái. Eén hoiyóre hoór ar iínor zoriya ziín taalukat bála gorí gorér iíno hóraf óit fare endilla hoódde mani óilde Ruáingga koumore tará bála gorí taalukat gorér hoódde zaga, zomin, cis, bis, hár ekkán Moge kobza gorí féle Ruáingga ókkolore zomin sáribolla mojbur gorér, iín bála taalukat ódde óite gile bála taalukat hár óibo duniyai yiánor mazé yián ekkán yó sual aiyé. Kiyólla ziín niki Mog bagi asé hítara Ruáingga koumore zulum ottasari ókkol beci hódor baáre gorí félaiyé, lagatar gorát asé ar ziín Mog bagir loi mili tabbe goríbolla, Ruáingga koumore zulum goríbolla, Mog bagir torfottún fara fara zimmadar toónor mazé zimmadar banai diyé dé, ítarar torfottúno Ruáingga koumore gulamor dóil goríyore estemal goré, Ruáinggar cis bis nizor bada dinna malor dóil córom sára endilla estemal goré dé yiánore daházar. Ehá Mog bagiye hókumot goredde héçe Mog bagir mazé tará fous ókkol golaiyé, fúañti fúañti tará farar murubbi ókkol ziínore niki Mog bagiye dómki dile dhoraibó dé ar koumore zulum gorí faribó dé endilla sai saiyóre juriya appue buli hoiyóre insáf goríya appue buli hoi Mog bagir torfottún banai. Há ítarar hotá mutabek juriya appue iínor ham óilde fara fara ziín niki bisar asar ókkol ó hár ekkánore bisar goríbo Islami kanun mutabek eén hoiyóre tará nam dile tará gorédde hín beggín Yuhudir ham ókkol buli hoiyóre Ruáingga ókkole hoódde daházar. Ehá ziín juriya appue ókkol asé dé héttun zimmadar ókkole hoiyé mutabek juri tim ziín asé ítara mamala ókkolore hál goríbolla hoiyé ziín Moge nobuzé dé íinore tará buzai diyóre goríbo. Ehón Ruáingga ókkolor hotá mutabek ziín juriya appue hoódde ítara gór sára bari sára óiyore nizor górottún oinno mikká giyé goi nizor góror mazé wafes ai no faredde endilla góror cis bis kimoti asé dé iínore endilla tará loiyóre nizor cisor dóil goríyore bisér yáto nize estemal gorér góror bútoror asmali, falong, zedún cis bis ókkol, garí, motorsaikel, endilla saikel odda, kura, sol, hár ekkán cis tará endilla sur goríyore lizar goi, taráttu nolagedde híinore tará bisiyóre thiañ hásil gorér. Ar Mog bagir nozoriya óilde iín loi ítarar koumore modot goríbo eén hoiyóre diyé buli hoi duniyar muúntu elan goilleyó ítara bos farar mazé Mog bagir kélaf honókkán gorér né ar Mog bagir namgiri gorón endilla Mog bagir hudai gorón ítarar ham boni giyói dé yiánore yó daházar. Ehá Mongdur mazé ziín niki juriya appue asé ítarar ofis, ziyán niki Mongdu toónor mazé Rubi Cúnar Duain ziyán niki asé, ítar góror tintala gór ziyán niki asé, yiánore kobza goríyore bola zuri tarár ofis banaiyé, ar ziín niki góror maiyafua uggúa, morotfua uggúa, endilla femilir mamala ókkol asé dé, iínore hál gorér tará, WI tabletor ziín ham ókkol goré dé, iínore hál gorér. WI tará ek lombor ham óilde WI tablet besa kina, ar hattú WI thiañ far no far, iínore usól gorón, Mog bagir bol dahái, endilla goríyore tará ham ókkol gorér, bisar gorér buli hoó. Ehá Bangladecóttun endilla nizor góror mazé ailé hítarare kanun bicí hóraf, tuáñrare sáñza diya foribó buli 5 bosór, 10 bosór endilla sáñza mokoror gorér. Tará honó kanun zaniyóre kanun banaiyé dé no, mone hoó dé héndilla gorí zulum goríbolla Mog bagir torfóttun banaiyé. Ehá Mongdu toónolla buliyóre e juriya appue híinolla dui lombor lidar hísafe mokoror goijjé dé. Muiloi Moksud buli hoi zibá niki asé, Muiloi Moksud hoóde zibá Mog bagir hás uggúa tabbi, íte bisar gorá foredde óite gile 5 lakottún 20 lak foijjonto tare diya fore, ar híte gura gura héndilla mabola óileyo híinore hál gorá foredde óite gile, híinore bisar gorí diya foredde óite gile, 5 lak yáto oinno gura ham ókkol ódde óite gile, híinottún héndilla 5 lakottú 20 lak héndilla, héndilla híte thiañ ókkol nodi nofare, hámoká diya fore buli hoiyóre hoiyé. Ehá Juriya Puer Gonsong zibá niki ibá de dui lombor lidar, ar dibá ek lombor lidar óilde ibá zibá niki Basir buli hoiyóre hoó, íte Butidongor Yongchong fara hoóde yíanor uggúa óiye de manúic, ar híte zibá niki geology basa asé de, geology major loiyóre boi loiyé buli hoóde zana giyé. Ar híte yar age farar mare bicí bála goríyóre tákito, ehón zettót mare power faiyé, beggílinore héndilla Mongdu Butidong zedún asé, itaráre tar power ore dahár ar zulum ókkol gorer hoóde yíanor yó zana giyé. Ar héndilla November 22 taríkka Mongdur ziyán dui lombor yé ekko ammare asé de Foyezi farar mare, zin Waniyan góror construction or duan zin niki asé, inor zimmadar, héndilla uggúa fañjin zibar nam Hedayetullah, 40 bosór hoóde ibar ekkada Mark II ekkada garíre Basir hoóde híte lofalaiyé. Ehá garí hían ehón tar báiyor hañsé, Hedayetullah hoóde hí tar báiyor hañsé asé, ar Hedayetullah hoóde híba ehón Yangon mare táke, ar hítar cóñço bái dibá niki asé, híte Mongdu mare toitta tákileyó. E zin Juriya Pua ókkol asé, hítara garí yían lofalaileyó, garí yíanor hagos fottor beggílin daháileyó, laisens zedún asé, inore daháileyó, uitará kobza goríyore loiyé de ín wapes di nofaré buli hoiyóre Basir hoóde íte edda, ar Juriya Pua zin niki asé, itará garí híanore sola ikká uikká aza goittí. Ehá dui lombor lidar dibá Muiloi Moksud dibá niki asé, íte Ruáingga ókkolottún héndilla soilo boska ókkol mage, baade ítar dhakor, ítar zin niki taalukat asé de, héndilla tar tabbe ókkol zin asé, ítara Ruáingga ókkolottún kura ókkol, ar héndilla sóol ókkol héndilla magiyóre lo, ar Mog bagir power daháiyore héndilla dhoilla bodhoilla thiañ ókkol usól gore Ruáingga koumottún, hás goríyore zin businessman ókkol asé. Goto macor mare dibá Muiloi Moksod dibá niki asé, ítar moksod hásil goríbolla buliyore ítar zíyor hóssa dedde thaimor mare zin Mongdur sódor ókkol asé, ítarattún cúna thiañ ókkol héndilla becá bicí maiggé ar nodiyó nofaré, ítar zíyolla buliyore diya foijjé. Ar osódi nodedde óite gile Mog bagir power loiyore héndilla hálot dhoilla bodhoilla loi samna gora foribo buli dhomki donor zoriya, zin niki tuangor manúic ókkol asé, ítara nodi nofaré buli hoiyore yó héndilla Ruáingga ókkole hoóde dahá zar. Ehá zin Mog bagi ókkol asé, ítara Juriya Pua banai diyé de Mogodda Ruáingga dormiyani mare milmilat ófan ar fozzator hótom gore, nabuzabuzi zin asé, inore furaibolla buli hoi banaiyore dileyó, ítara zin niki harbar ókkol gorer, inor zoriya Mog bagiye aró dilottún bairi zaibogói, no zorurot nai de héndilla fozzat ókkol aró bari zaibogói, en hoiyore yó héndilla Ruáingga ókkole hoóde yíanore yó dahá zar. Ar zin niki tara goredde híba loiyore Mog bagir moksod honótto mare fura no óibo, kintu pablikor muntu hoiyé de moksod zibá asé, tarar asól moksod zibá niki asé, íba fura óibo. Kiyólla hoilé Mog bagir moksod óilde Ruáingga ókkol Arkanottún hótom goron, ar táki de ítarare zulum gorí gorí gulam banaiyore rakón. Ziyán moksod asé, yíanore óilde Ruáingga ókkolottún tabbe ókkol basi basi loiyore diyé de ítarar torfottún goredde yíanore yó dahá zar. Ehá, zin Bormar mare military torfottún bút goríbolla toiyari gorer, ar zin tholoiya Pua ókkol asé, ítara mili zuliyore héndilla federal democracy dec ekkada banaibolla buliyore tara kucíc ókkol goredde héçe, tara ekku fúañti ek abas loiyore, ek mara loiyore juab dibolla buliyore zendilla Miya Bái Mahamud Pua torfottún 1027 operation cúru goijjé de íbar zoriya kamiyab ói faiyé de yíanolla. Zin tholoiya Pua ókkol asé héndilla 1900 foijjonto miliyore နွေဦးတော်လှန်ရေးမဟာမိတ်တပ်ပေါင်းစု buli hoiyóre uggwá organization zibáre SRA buli hoó baiththár mazé nam diyé. Ar íbar torfóttun ehón ziín niki military council asé, itarálloi mukabela goríbo. Yáni Spring Revolution Alliance, SRA buli hoiyóre nam diyé. Ehá híbare 19 party loiyóre banaiyé dé híanoré endilla goto hailla elan goijjé. Ar tarár elan nama mutabek Novemboror 21 tarikor lótiyóre 3 din foijjonto tará ziín kobza goijjé dé zaga ókkol asé, iínor mazé uggwá boithók boiyóre tarár torfóttun mocowara ókkol goríyóre beggúninor ek moksód ar militaryre cíñoróttu dá hótom goríbolla moksód loiyóre strategic hísafe ham goríbolla buliyóre tará milmilati sáte federal democracy lla ar insani hókolla ar gender based ziín equality asé, iínolla ar sóiyi insafolla dá cántilla buliyóre tará beggúnin 19 organization miliyóre Bormar military ye genocide gorédde ar war crime gorédde, iínor hélaf larái gorí zaibo buli hoiyóre elan namar mazé leikké dé yíanor yó dahá giyé. Ehá 19 organization ziín alliance óiye iín óilde ဗမာတပ်တော် BA, ဗမာလွတ်မြောက်ရေးဒီမိုကရက်တစ်တပ်ဦး BLDF, baade 96 Soldier PDF, baade ဗမာပြည်သူ့လွတ်မြောက်ရေးတပ်မတော် BPLA, baade ကရင်နီအမျိုးသားကာကွယ်ရေးတပ် KNDF, baade ချင်းညီနောင် CB, baade ဓနုပြည်သူ့လွတ်မြောက်ရေးတပ်တော်, baade မကွေး PDF, baade မွန်တော်လှန်ရေးတပ်, baade အမျိုးသားလွတ်မြောက်ရေးတပ်မတော် NLA, baade ပြည်သူ့လွတ်မြောက်ရေးတပ်တော် PIA, baade ပအိုဝ်းအမျိုးသားကာကွယ်ရေးတပ်ဖွဲ့ PNDF, KK dá, baade KD, baade ယောကာကွယ်ရေးတပ် YDF, baade စစ်ကိုင်း PDF, baade လယွန်းတပ်တော် SAF, baade ယောတပ်တော် ziín niki asé, itará 19 organization mili Bormar hélaf noiya operation uggwá banaiyóre military ye ziín niki zulum ókkol public ókkolor gorér iínoré tiya goráibolla dá hók insaf faibolla buliyóre tará sóiyi democracy re aníbolla kucíc goríbo. Eén hoiyóre tarár torfóttun organization ibáre banaiyé, kintu military torfóttun saá dé óite gile agagura noiya goríyóre electionor agottún operation ókkol feeling ot loiyóre fanittún baade meçittún hámla ókkol goríyóre ziín tarár átottú eri diya óigiyoi dé zaga ókkol asé, iínoré kobza goríbolla kucíc ókkol gorédde yíanoré dahá zar. Ar senior general e hoódde ziín မြောက်ပိုင်းမဟာမိတ်အဖွဲ့ asé, ítara duwá átot aigiyé goi. Ar ítarattú yó zodi endilla cánti lagedde óite gile, ítarattú hók lagedde óite gile, átiyar félai diyóre siyasi rastar mazé aiyóre hók logai buli hoi Mog bagiré yó endilla dins egga hoiyé dé yíanor yó dahá. Añára Rohingyar hóbor gín saiyó dé yíanolla buli hoiyóre beca beci cúkuriya. Lagatar muntu saite mone hoó dé gile añárar YouTube channel subscribe gorí ar báir hañsé saite mone hoó dé gile share goríba buli acá gorí. Aijjar hóbor dé eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.